Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba panggau pengingat channel ke lemai tu. Sigi nyau lemai aku berengkah merindang kita laban kebuah pia pagi tadi au bisi pengawa ke enda tau enda digaga enda tau enda dikereja kitai tiap minggu. Nyadi udah nya nyau limpang ke menua bini aku ngagai Kuala Beram kin ngabas orang ke bejual din. Nyadi pemulai ari nya nyau ngantuk ga asai leka mata nyukan indu kediri. Nya kebuah aku nyau laun datai tang taja pia aku seagi agi bisi peluang aku sigi datai becherita merindang kita anang tu irau kita ke duduk deruai nemu meh aku bala kita ke bisi udah nganti dia tang kati ku enggau iya empai maya aku ulih merindang. Nyadi tu meh peluang ke bisi dikena aku merindang kita. Nyadi peninga ngambika kitai enda entu balat nal muai peluang kena becherita aku terus ka nampung ke kita cherita Tedung ba tusun ke 17. Nyadi tusun ke 16 peninga cherita tu dileka ka aku naka Sawing iya ke begulai enggau Bunsu Remaung nya mandi. Kenu ko cherita terjun kala mai tudah Sawing. Sekali iya meka pansut kaki iya pan asai ke ditarit orang nyau enda ulih pansut. Sawing tu tadi. Alit nal ati iya. Laban nadai nyadang bisi orang bukai ga dia ga. Nama kebuah kaki iya bangat tak enggai nyadi ngenjing kediri ngemai mansut kediri ari dalam ai nya. Nyadi tepuas Sawing tu ke ngenjing kediri ari dalam ai nya baru iya ulih pansut. Ukai tarit orang nya dipelaba ke Sawing ke ngasai ke nya. Ditarit orang. Nyo nama deh pansut mesawing nya ari alam ai kenu ko cherita. Dia mia malik kiba kanan. Mayuh orang manik dia. Nyadi terubah terjun kai tadi kumbai seduai bunsu remaung aja. Tang sekali tu tai bisi magang pemayuh orang dia deh bela enggau Mandi ba pemandi ari ulu nya. Nyadi malik iya ngagai siko meh orang ke mandi begulai enggau iya dia peda tak lain tak lau mua iya nya dipeda iya. Nemu kita utai ke lau mua baka utai ke udah dibanding api deh ka lau-lau ka layu-layu ka chelum-chelum. Baka nya ko pendiau siko dipeda iya. Nyadi malik iya ngagai sepiak peda iya tak lain pendiau tak pandai orang nya dipeda dipeda sawing tadi. Nyo nama deh kepuas iya ke bepening ke orang dia. Dia iya meda siko ga laki nya baru sigat endang baka sigi baka orang laki ke sigat sereta kering gamal tubuh ga manah sereta tegap dipeda sawing tadi. Kenu ko cherita. Nyadi meda orang nya ke datai enggau bisi enggau mandi dia sawing lalu angkat melit ke sirat iya nya malu ga sawing enti enda bepampul aja enda dibelit ke sirat. Nyadi ba ati Sawing tadi laban iya ke malu manti orang nya kelu mayuh mandi dia iya ga enda besirat pansut lalu ka melit ke sirat. Nyadi benung melit ke sirat tudah Sawing. Dia meh lelaki ke sigat, kering sereta besai tubuh gangam dipeda iya nya tadi lalu bejaku, Eh buat! Pia deh ko orang nya bejaku enggau siko da orang laki ke dia. Bedau chukup sawing nya dipeda aku. Tikau kai ke baru keh. Pia deh ko laki nya tadi kenu ko cherita. Nya. Ninga orang nya tang asuh nikau sawing nya kai baru. Nyadi jaku orang nya ke dinga sawing tadi apa pas tang iya ulih ninga tikau ke nya. Enti iya empai betemu enggau aki Raja Genali dalam ai din empai nya empai chukup. Pia deh ko jaku orang nya ke dinga Sauyang. Nyadi Sauyang jari iya agi megai puting sirat melit ke nya tak enda berasai tetengkap siko iya ke dasuh orang nikau tadi deh tetengkap orang nya tedayun ku orang kai kin baru. Sepi Sauyang tak terengkah ba lubok ukai tak nalam ke tadi jauh ah. Dalam hari ke tadi, endur Sauyang nya terengkah. Kenu ko cherita, nya. Nyadi mati meh tu pia ku Sauyang. Nipu aku orang ditu. Ko jako ngemai nemuai kitu manah datai ditu nyun tikau kai. Pia deh ko ati tudah Sauyang tu. Tang ai nyadi bejako dalam ai ba ati aja nya. Nyau bereni Idung Sauyang ke tenggelam kala mai ke entadi. Kenu ko cherita. Entara luput enggau enda. Dia Sauyang ngasai kediri enggau terengkah ba rumah orang tekenyit Sauyang. Apu. Pia deh ko Sauyang. Nama tu. Tadi dedai nama tu tak rumah orang ke. Pia deh ko Sauyang ga bejako kediri empu. Nyadi Sauyang tu tadi tak terengkah. Ba tanyo ah. Maya iya ke terengkah ditikau ke orang nya tadi amat nya dedai. Tang sekali iya terengkah ba tanyo orang kenu ko cherita. Nyadi laban rumah orang nya ke enda entu besai. Depeda sauyang orang ke dalam rumah nya tak benung makai. Nya benung makai utai deh. Kenu ko nyadi. Orang nya lalu malik ngagai Sauyang. Nyadi kenu ko cherita, Sauyang merening ngagai apai tuai ke benung bepakai ke utai nya. Nyadi pia mega apai tuai nya tadi laban ke tekenyit ninga Sauyang tak meredup terengkah ba tanyu deh. Iya pa malik ngagai Sauyang. Nyadi iya perlu ngangau, Apoh! Dek nya tadi Sauyang. Pia deh ko apai tuai nya tadi nanya Sauyang deh. Nyadi alit nal ati Sauyang, nama orang tu tekengka ke betemu enggau aku lalu ngelala lalu sereta nemu nama aku magang. Pia deh ko ati Sauyang. Nyadi. Laban orang ke nemu nama iya. Sauyang perlu nyaut. Au. Aku meh tu Sauyang. Pia deh ko. Sauyang nyaut tanya apai tuai orang nya tadi. Kenu ko dini ati enda kesal tekenyit deh. Orang tak ngelala iya magang-magang engka enggau betemu. Pama ga laban dek Sauyang. Pia deh ko. Apai tuai nya bejaku enggau iya. Tak datai ngenyit, tak nadai bepadah nya. Tumbuh tak merejuk ngagai tanju aku. Peda deh. Bala manuk, bala babi ke tupi aku nyu ambih baus rari terebai bala manuk. Takut meda penatai deh. Pia deh ko apai tuai nya tadi. Bejaku enggau Sauyang. Kenu ko. Nyadi kenu ko cherita ninga apai tuai nya tak madah ka bala manuk bala babi ameh lari enggau ameh baus. Sauyang lalu merening kiba kanan ba ka berati ke utai ke sebut apai tuai nya. Malik. Kiba nadai ga meda babi, malik kanan nadai ga bela manuk meda manuk. Kenu ko. Heh. Ni meh manuk babi kenu ko apai tuai tu kami lari. Pia deh ko ati Sawing tak tinjau Sawing jauh ke agi peda Sawing utai ke bisi kira ngelari kediri ari langkau nya. Kenu ko cherita, nya bala sida Semah, bala sida Mengalan, bala sida Adung, sida Kedebo, ikan utai ke bisi dipeda iya. Dini nyeka manuk babi iya ke lari munyi ko apai tuai nya. Tang taja pia kenu ko cherita, Sawing nyimpan utai nya dalam ati aja iya enda. Madah ngagai petuai nya utai ke dipeda iya. Nyadi udah nya kenu ko apai tuai nya lalu bejako baru ngagai Sawing. Bah Sawing dik udah datai ditu. Tama ke bilik tuah. Berandau di bilik din. Pia deh ko apai tuai nya bejako enggau Sawing kenu ko cherita. Nya nama deh udah seduai bela sama tama tama ke bilik. Kenu ko cherita seduai pan lalu berandau macham meh utai ke dikerandau ke seduai iya. Kenu ko cherita tang enda dipadah ke ditu utai ke dikerandau ke seduai iya maya seduai ke tama ke bilik. Nyadi enda berasai. Tak agi ka asai seduai berandau laban landik endal apai tuai nya bejako. Enda nemu ambih utai ditanya iya. Nya ke ngasuh Sawing tu lali. Kenu ko nya laban temu tak nyaut utai kenu ko apai tuai nya aja. Nyadi enda berasai nyelemai hari neh lapa deh. Udah nya orang tuai ke dibilik din pan lalu ngangau ke seduai makai. Nyadi nama deh apai tuai nya tadi lalu ngemai Sawing tama ke dapur kin makai. Udah tembu utai din orang nyu ngangau makai. Pia deh ko apai tuai iya ke berandau enggau Sawing nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi seduai lalu angkat. Ari bilik ngagai dapur kin kenu ko. Datai seduai iya ba dapur apai tuai nya lalu ngasuh iya nuduk kediri ngambi ke sama bela ulih makai dia. Pia deh ko apai tuai nya bejako enggau Sawing. Nyadi utai ke nyelai diperati ke Sawing lebuh maya iya ke Debai apai tuai nya makai ke dapur. Depeda iya utai kena orang nya nyungkit asi. Ukai kena nyungkit asi, kena engkah asi ke udah disungkit. Tak kerubung baning. Kenu ko cherita, raya ga menua tu enti baka nya pia ko Sawing. Tak kerubung baning kena engkah asi. Tak diperati ke iya utai ke kena engkah lauk kenu ko cherita. Peda kerubung ke kura ga. Apu. Nama meh menua tu tadi. Pia deh ko Sawing. Enda ingat Sawing diri empu ke tikau ke rangkai tadi. Nya. Laban nyu terengkah ba rumah orang. Nya iya. Enda ingat asai ke ba rumah meh nya kini. Sepek iya enda nemu diri empu ke dalam ai desa uyang tu. Nya nama deh tak dasuh orang nyengkau lawa meh tudah sauyang. Perati ke sauyang sudok iya ke kena sida nya. Ngambi lauk. Kenu ko cherita tai ikan ke debo siko. Apu. Amat lain orang menua tu. Pia deh ko Sawing. Nu ikan kena ngawa lauk ngawa asi. Pama tu. Pia deh ko Sawing bejako dalam ati iya kenu ko cherita nya. Nya Sawing ke dia lalu nitih utai ke disebut apai tuai nya laban orang tang ngasuh nyungkit asi makai ngasuh ngawa kediri lauk anang malu iya pan. nunda anta orang dia ga ngena ikan kerebu nya meh iya ke serudo ke senduk kena iya ngambi asi kena ngambi lauk pun enda ku nemu ngena nya. Engka nyawa kerebu nya tasul ke nya. Nyadi nya meh kena sawing nitih utai ku orang nya aja. Nya udah. Kenyang meh kenu ko. Nyadi lauk tak bisi magang nadai utai dikirau. Utai ke utai gaya-gaya utai ke dikena aja ke bisi nyelai. Nyadi pemakai utai nya endang sama utai ke tau dempa magang. Neh. Kenyang meh tudah sawing tu tadi kenu ko cherita nyadi maya ke udah badu sawing ke udah kenyang dia. Apai tuai nya tadi kenu ko cherita lalu ngemai sawing pansut keruai. Pansut seduai keruai, seduai lalu nampung randau seduai tadi baru. Empai ambi randau seduai amat enda nemu ambi. Randau dua iko tu kenu ko cherita. Nyu lama kelama seduai ke berandau dia kenu ko cherita. Laban randau ke enda nemu ambih. Nganti mata ke nyau ka ngantuk meh endur ninduk kediri. Tang tanya apai tuai nya bangat mayuh. Nyu ngasuh mata sawing enda entu ka tinduk. Kenu ko nyadi nyu kepuas bisi. Ngenung mimit apai tuai nya tadi. Kenu ko dia mesawing lalu nanya apai tuai nya. Apo. Aya. Pia deh ko sawing ka peda ngaya tuai patut daki ku nya. Nyau ngigau ga aku tu. Ka peda nanya laban kena nemu agi getu. Keterubah aku meda menua kita tu, keterubah aku datai ditu meh nya. Nyadi enda ga salah pelaba aku, aku nanya ke menua tu nama nama menua kita tu aya lalu sapa mega Dik ke enggau aku berandau tu deh ngambi nyamai agi ga tusi enti aku udah nemu dini menua endur aku tu diau lalu sapa orang ke enggau aku berandau. Pia deh ko Sawing nanya apai tuai nya tadi kenu ko cherita. Apo Sawing bekenya meh kitai pama enda nemu nanya. Anang jugau kitai begulai enggau orang sawing. Tang aku meda dek tu pintar laban dek enda ngelalai kediri pama utai enda temu dek lalu nanya. Nadai salah deh dek ke nanya nya. Nyadi ngambi dek ke nemu sawing angka dek bisi pulai ngagai menua dek ila nyamai ga dek berandau becherita madah ke orang sapa ke enggau dek betemu enggau dek berandau lalu dini menua nya. Pia dek ko. Apai tuai nya bejaku enggau Sawing. Kenu ko cherita, nyadi aku tu Sawing ke dikumbai orang Raja Genali. Nyadi menua iya ke endur dek terengkah ditu Sawing ke diatu menua kami tu ke dikangau ke orang Lubok Begelumang Sawing. Nyadi aku tu meh Raja Genali iya ke ngibun tau ke nyaga lubok tu. Pia deh ko orang tuai nya tadi bejako enggau Sawing. Nyadi Sawing dik tu ukai orang sengapa ke ditemu aku. Laban enti iya orang sengapa. Enda entu ulih datai ba menua aku tu. Enti nadai orang ke nganyung, orang ke nyaga, orang ke ngiring ngembing, enda iya ulih datai ditu. Enti ukai orang ke berani tegal, orang ke berita benama nganyung, ngulu, ngasuh iya kitu. Nyadi dik tu sawing laban ke udah datai ditu, berita meh dik tu ila. Menua aku tu sawing ngambi dik nemu. Endang dikelingi bala nabau, bala baya. Semua utai ke bisa changka sigi bisi magang nyaga menua tu. Nadai orang bukai kala terengkah ditu enti nadai dasuh orang ke berani kering orang ke berita benama. Pia deko Raja Genali nya tadi bejako enggau Sawing. Au pia iya. Pia deko. Sawing bejako enggau apai tuai nya tadi. Nyadi nuan enda ibuh madahka aku Sawing pejalai nuan ke datai kitu laban aku sigi udah nemu sebedau tu. Pia deh ko apai tuai nya. Nuan ke datai kitu Sawing endang dasuh. Sida Keling Bungai Nuing, sida Laja Bungai Jawa, dasuh sida detapa ba menua aku tu. Awak kede ila nyaing muting geraji tajam nyemilu tisi. Pia deh ko apai tuai nya nyadi tumu Pagi pegila Sawing. Aku ka nganjung nuan asuh gerugu batu ba puak tasik din Sawing. Pia deh ko Raja Genali nya tadi nya ukai ba rumah dia ba gerugu batu puak tasik din endur Raja Genali nya ka napa tudah Sawing. Nyadi chukup timpuh nuan ke betapa. Ba gerugu batu nyila Sawing, nuan empai tau pulai ke rumah tauka ngagai menua kita, mesti ka pulai ke Panggau dulu betemu enggau sida Keling din. Ari nyin baru orang nganjung nuan pulai ila Sawing. Pia deh ko apai tuai nya tadi bejaku enggau Sawing kenu ko cherita nya amat pama Sawing tu chukup mat bekal iya dikena iya idup jemah ila. Apo deh aya pia deh ko Sawing nyaut apai tuai nya tadi. Bekeni ko aku ka ditapa kita dalam ai ba gerugu batu din deh. Kada enda mati aku ukai ku tu ulih enseput dalam ai baka kita deh. Pia ga ko Sawing nanya Raja Genali nya tadi. Ooh. Anti orang ngasuh dek Sawing. Anang irau dek. Nadai utai kena ulih. Nadai utai kenangi utai kenakut ke dek. Iya ke dalam ai nya Sawing. Tu bulu chek aku tu kena dek. Pia dek ko apai tuai nya tadi. Nyadi bulu chek tu Sawing ukai semina kena dek enseput. Dalam ai aja tu, dibun dek sampai ila ila. Debai dek pulai ke menua kita. Nyadi guna tu besai, ulih kena dek ngayau mulau tu. Jemah ila, enti dek udah pulai ngagai menua kita. Pia dek ko apai tuai nya tadi bejako enggau Sawing. Techabut bulu chia lalu suak ngagai Sawing kenu ko cherita. Nya udah meh Sawing ke nyambut bulu chia Raja Genali nya tadi. Kenu ko cherita, kira nyau nyau ka ngantuk meh mata seduai ke berandau dia. Bah tinduk tua Sawing. Pia deh ko apai tuai nya umas berandau laban pagi pegila aku ka nganjung nuan betapa ba gerugu batu nya. Pia deh ko apai tuai nya. Nyadi nama deh seduai pan. Sama ninuk kediri. Sekali kenu ko cherita lebuh maya seduai ke udah tinduk dia Sawing berati ke utai ke alai iya tinduk nya tadi. Tak gerugu batu galang adai enda ngemesai nya. Batu galang endur iya tinduk nya tadi. Nyadi pia mega utai ke panggal ke bangga pala. Tudah Sawing nya batu mit-mit kenu ko cherita. Mit ge ari batu galang nya meh utai ke panggal tudah Sawing nya tadi. Nyadi tinduk meh Sawing dia atas batu nya kenu ko cherita. Iya meh dani pagi Sawing tadi peda ta rumah baru ga utai ke endur terengkah nya. Pansut. Bejaku baru ga enggau apai tuai nya. Nyau rumah baru peda iya amat nyelai. Nya nyadi pagi nya kenu ko cherita tumu apai tuai nya ngemai iya ngintu diri lain menua tu. Maya tinduk malam gerugu batu. Maya tawas hari utai nya dipeda iya rumah. Nya nyadi seduai iya kenu ko cherita lalu ngintu diri pagi nya. Udah tembu ngintu diri pagi nya kenu ko cherita dia meh Raja Genali nya tadi ngemai Sawing mupuk. Bah Sawing mupuk tua. Nepan ba belakang kerubung beluko seduai kenu ko nya maya ke nu mupuk nya tadi. Kerubung beluko ke perau kena seduai iya nuju ngagai gerugu batu. Amat pama. Tang empai entu bangat lama seduai iya ke udah nepan ba kerubung beluko nya tadi. Besai kerubung beluko nya. Ulih endur Sawing enggau Raja Genali nya depan. Peda tak bisi siku da orang nambah seduai nya. Nyadi kenu ko cherita apai tuai siku tu Bunsu Gumba enggau nganjung Sawing nya betapa ba Batu Galang. Kenu ko. Nama deh mupuk meh sida iya nyu tiga nganjung Sawing ngagai gerugu Batu Galang nya tadi. Nyu tiga iko. Pama pemesai kerubung beluko nya. Iya ulih tepan tiga iko ku nya. Nyadi te enda berasai kenu ko sida tiga iya ke mansang ngagai batu gerugu Batu Galang ke dipeda nya tadi. Dia meh sida lalu terengkah ba gerugu batu nya. Nyadi kenu ko cherita maya ke terengkah dia, dia meh dua iko nya lalu ngemai Sawing duduk ba atas gerugu batu nya. Nyadi maya ke duduk dia sekali Sawing meda utai ke ba semak nya. Laban nya tak tengah-tengah ai gerugu batu galang nya. Tang Zabul ai nadai enda ngemalat nya tang lamun sida tiga ke diau dia kenu ko cherita. Nyadi lebuh maya Ai nya ke udah badu ensambul, dia Mesawing lalu nadai meda dua iko nya agi. Utai tak petang aja dipeda Sawing. Kenu ko iya, nadai mih iya lalu dia nadai meda utai. Tudah Sawing tu tadi. Nyadi kenu ko cherita apu. Mati meh aku tu deh anti beketu pia deh ko Sawing. Tak nadai meda utai tu. Ni meh dua iko pengayung ku tadi tan nadai dipeda. Tak petang aja utai tu. Pia deh ko Sawing tadi. Nyadi kenu ko cherita ka Sawing nya terjun kiba terjun kanan iya enda nemu kini ke tunga manah agi tak duduk ba batu nya aja meh. Laban nya aja ga asai bisi laban ke bukai tadi endang ai magang-magang enti terjun kai enda nemu kini ke tunga iya agi. Ari nya iya tak mati kutu Sawing tak nadai milih diau duduk ba batu nya aja nya tak petang magang utai da peda nadai meda utai agi kenu ko. Nyadi leka ke kitai dulu ngenang Sawing ke ditapa sida ba gerugu Batu Galang tadi. Diatu kitai nyu ngenang. Bala sida apai indai Sawing ke diau di menua din. Nyadi kenu ko cherita nyu kepuas sida iya berandau dia Tedung lalu bejako kenu ko. Laban Tedung tu tadi nemu apai iya nya nital enda ulih lama dia. Berandau enggau apai dia Tedung tu. Nyadi macham utai ke dikerandau ke Tedung nanya penemu sebelah apai iya. Tang maya nya nital apai Tedung lalu bejaku, Angat pia deh ko nital ni ipar nuan engkiung enggau guntul. Adik nuan remang uji asuh kitu dulu. Aku ka berandau enggau kita tiga. Pia ga ko Nita laban tu angka ke penudi iya ka mulai kediri meh laban Nita tu suba. Sigi udah dami orang pulai ke Panggau. Tu semadi ke ngerami anak iya belaki. Nya meh kebuah iya bisi ngabas sida tedung tu ke iya. Kenu ko nyadi meda baka nya kenu ko cherita dia meh sida lalu ngangau ke begetok. Pia deh ko Nita bejako ngasuh tedung madah ngagai ipal iya nya lalu menyadi Irmang. Nyadi udah nya deka ngau meh sida tiga nya. Udah sida tiga datai dia magang Nita perlu bejako. Nyadi beketo keto angat tedung. Pia deh ko Nita laban angkat tu meh ke. Penudi aku begulai enggau kita ke sekali tu sebedau aku mulai kediri ke Panggau. Aku ka ngemai kita serumah tu mindah begulai kitai. Pia deh ko Nital bejako enggau menantu iya dua iko enggau anak iya Tedong seduai Remang iya ke bisi dia. Au, manah penemu deh nya apai deh. Pia ga ko Tedung. Tedung nya ngut ke sida iya. Nadai nya salah. Enda kitai serumah tu enggai deh pelaba aku enti deh padah ke pengawa ke ngayau mulau enda sigi pengawa. Kitai ke lelaki nya ni alah tak dungguk-dungguk nunga dapur besari-sari. Pia deh ko Tedung. Au enti kita udah setuju. Ila kitai madah ke orang mayuh ka ba rumah kitai tu sebedau kitai ngangau orang bukai. Pia deh ko Nita. Tang kini ke tunga kitai mindah debai deh dapai. Pia ko Tedung. Ka aja Tedung tadi tang enda nemu kini ke tunga. Eeh. Nguji tu mindah ngagai menua munsuh kena jauh ari menua indai dek ba Kelibong Ambun din. Pia dek ko Nital bejako enggau Tedung. Kenu ko cherita. Nyadi tak bedau sempat Tedung nyaut. Diri ka tauka enggai kia tadi. Dinga rumpang iya ke gali tisi lika dia tadi kenu ko cherita. Tak bejako rumpang. Ingat kita rumpang tu baru ada rumpang tu. Tang utai ke nyelai maya sida ke ka baum ngayau nya deh sida sebilik tu. Sida melantu sida mipar nya dia. Rumpang baru ada ngimbai indai iya lika gali. Kenu ko. Aku gau ko ake ti kita ngayau. Pia deh ko Rumpang madah kediri ka enggau utai ke baru ada nya. Amat nyelai orang tu. Nyadi ninga Rumpang ke baru ada nya nemu bejako madah kediri ka enggau sida bela. Merening ngagai rumpang kia magang-magang. Nyau ketawa sida iya pama laban rumpang kenu ko cherita baru ada madah nempu ka enggau orang ngayau nya. Nyadi sida tu kira udah putus dia maum ka magang nganti ke nugong ke sida serumah kenu ko nya. Jam kitai pen bekenya meh nganti aku ke madah. Umas. Chukup ga endur ku madah ku umas ila kitai ninga iya pama laban rumpang tu neh. Nyadi peninga au cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 17 leka ke ditu. Nyadi legi kitai beperindang ga ba Dian Linang Channel au. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Nyadi tau aba abas kita channel ku. Iya ke siti channel besai aku iya nya Dian Linang Channel laban dia pan bisi mega cherita ka dibantai ke udah tu. Nyadi ngambi ke kitai sama bela ampit cherita ke dikenatai ke nengah dua-dua iti channel aku tu. Nyadi subscribe, like and share au ngambi ke kita enda tinggal utai ke dikenatai ke aku. Nya aja. Terima kasih.